Tervist kõigile ja tere tulemast inspiratsiooniraamatukogu esimese raamatu Dr. Rangan Chatterjee Tervise neli tugisammast live esitlusele. Mina olen Kris, mina olen süüdi selles, et see raamat sai eesti keelde tõlgitud ja ühtlasi ka selles, et see sai kirjastatud. Ja mul on hea meel, et see 264 leheküljeline raamat on tõesti nüüd eesti keeles tulnud meile müügile ja kirjastatud saanud sellepärast, et tegu on muuses viimaste aastate ühe menukaima tervise teemalise raamatuga. Ja ma pean nüüd tõdema, et ma olen üle 10 raamatu tõlkinud tänaseks ja see on üks nendest erakordsetest raamatutest, mille nii tõlkimise kui ka lugemise protsess on olnud äärmiselt meeldiv, sellepärast, et ta on niivõrd lihtne, ta on niivõrd loogiline, ta on niivõrd hästi üles ehitatud. Ta on lihtne lugeda ja mille üle mul on meeste tervise propageerijana veel eriti hea meel on see, et ka mehed leiavad siit enda jaoks 1,2 väga struktureeritult, konkreetselt, kirja pandult. Ja nagu ma Amazonis ühest lugeja tagasisidest lugesin, siis see on raamat, kus ei ole mitte mingisugust üleliigset jura. Ja täpselt nii ongi. Kuna meie ettevõtte inspiratsiooniraamatukogu ja ka see raamat põhimõtteliselt võib öelda, et väljus sünnitusmajast eelmisel nädalal, siis nüüd iga nädal mõnda aega kutsun ma siia oma seinale kellegi endale külla teie ette, kellega siis vestelda nii sellest raamatust endast kui ka tervisest üleüldiselt. Ja kuna me just oleme tõesti sündinud, siis see nädal on selles mõttes erakordne, et sellel nädal on meil siis kaks vestlust, üks on täna ja üks on homme. Kellega need on, kohe paljastan. Aga enne tahan öelda seda, et kui teil selle esitluse või meie vestluse ajal tekib vastupandamatu soov endale ka see raamat soetada või olete juba endale soetanud, aga tekib tunne, et see oleks ideaalne jõulukink või kellelegi kinkida, siis seda raamatut on võimalik osta praegusel hetkel kolmel erineval moel. Üks on siis rahvaraamatus, teine on Apollost ja kolmas on meie enda kodulehelt www.inspiratsiooniraamatukogu.ee. Seal on e-pood täiesti olemas, saab maksta, saab pakiautomaati valida ja saab selle raamatu endale siis sobivasse pakiautomaati kätte. Mis ma veel tahan öelda ja paluda on see, et kuna me oleme selline imikustaatuses veel oma äriga, siis kõik likeid, loveid, careid, shareid, viewed ja asjad on meile just kui väikesele titale selline hea toidu nina esine ja kuiv mähe, nii et olge nendega siis helded meie suhtes juhul muidugi, kui see, mida me teeme ja see, mida me oleme kirjastanud teile ka päriselt meeldib. Nii siis, täna aga selle raamatuga seoses on mul esimene külaline teie ette tuua ja mul on tohutu au ja seda väga mitmes mõttes. Esiteks on tegu minu väga suure inspiratsiooniallikaga inimesena, väga paljude inimeste poolt armastatud endine perearst, kelle kohta muuses alles eile üks tema endine patsient ütles, et tegu on selle sajandi ühe suurkujuga ja mina kirjutan kahe käega sellele alla. Ja mul on väga hea meel öelda tere tulemast Facebooki laivi Dr. Riina Rautsik. No tere õhtust, Kris! Ja mina õnnitlen siin ka järjekordse saavutuse puhul ja järjekordsed heade teadmiste puhul. Aitäh sulle! Ja ma tänan sind siiralt südame põhjast, et sa võtsid vaevaks see raamat läbi lugeda üldse mitte mugavas vormis seda enda käes hoides, vaid ekraanilt, kui ma selle sulle saatsin enne, kui sa olid üldse trükki kottagi läinud. Et aitäh, et sa võtsid vaevaks seda lugeda, aitäh, et sa olid nõus minuga täna siin vestlema.
Ütle paari sõnaga, mis su üldse selline üldine mulje nii raamatust kui ka selle autorist, doktor Rangnesetteri eest on? No üldine mulje on sellepärast hea, et ma arvan siiski, et ma natukene enne sind teadsin temast. Et ma sattusin ka ikka läbi interneti teda kuulama ja minu huvi objektiks tookord oli tema loeng D-vitamiinist, mis noh, mind huvitas juba ka ammu enne seda. 2012 ma hakkasin sellega Eestis tegelema. Ma panin sellega oma kodulehe seinale ja minu mõelest ma lasin ka eestikeelse teksti alla panna. Et see oli vaimustav, kuidas ta rääkis. Ta oskab hästi rääkida, ta oskab hästi esineda, ta oskab lihtsalt asju rääkida. Ja mis sa veel küsisid, et mis minu mulje on, et mulje on hea, et tegemist on ikkagi, ütleme, põlvkond noorema inimesega, kui ma ise olen. Ja see rõõmustab mind eriti, sest noh, ilmselt vestluse käigus ma tuleb ka jutust välja, miks see nii on. Mm-hmm. Ta on jah 1977 sündinud, nii et ta on praegu siis 43-aastane kahemeetrine hindu, kes tegelikult elab Suurbritannias ja keda peetakse ja kelle kohta öeldakse, et ta on Suurbritannia progressiivse meditsiini pioneer. Minule endale sellest raamatust tundub, et ta täiesti väärib seda nime. Jaa, sest kõik arstid, kes hakkavad nagu natukene kastist välja vaatama ja mõtlema oma peaga mitte ettekirjutatud täide viima, siis nad kõik jõuvad tagasi selle juurde, mida me oleme sajandeid teadnud juba, lihtsalt asjade juurde. Ja. Puhka, maga korralikult, miks need on tal kõik välja toodud. Noh, söö on võib-olla lihtsalt, et noh, kui sa ei söö, siis söö, sa ei saa energiat, aga noh, söö ütleme, et see ja kolmas oli siis, mis see liigu. Et need on meile kõigile ju teada, aga me ikkagi ei rakenda neid igapäevaelus ju, eks ole? Ja. Ja. Mis mul endal on ka selline tunne, et kui me räägime tervisest, siis me oleme väga tihti väga oskuslikud filosoofid, aga meistritasemeni jääb veel pikma minna. Ma mõtlen täpselt seda sama, aga selle raamatu peal hakkasin uuesti hommikuti oma 1,5 kilomeetrist ringi tegema, et oma lihasvaludest kergemini üle saada, mitte et ma seda ei teaks. Aga mulle lihtsalt jälle tuletati meelde, et mis sa seal valutad, hakka oma verdringe ääma oma lihastes. Mm-hmm. Vaat just selliseid imelisi pisikesi näpunäited on ju terve see raamat. Ta on tiine sellistest väikestest näpunäidetest, mida ise enda ellu niimoodi panna, et sa ei tunnegi, et just kui oleksid tohutud suurt muudatust teinud. No ma segan sulle nii palju vahele, et kui ma seda lugemist alustasin, siis tavaliselt ütleme sisse juhatavas osas raamatus, noh, autor peaks ütlema ära mingid oma kontseptsioonid ja see raamat kohe tegi seda ja seal oli kaks asja, mis mind noh, väga köidavad, mida ma olen tegelikult terve oma pika elu rääkinud arstikarjääri jooksul. Nüüd ütles tema seda veidi teiste sõnadega on see, et tervise jalga arstikabinetist enam selle tagant. Ja noh, lisaks juurde, et tervist ei muuda ka see süsteem, tervist hakkavad muutma need, kes selles süsteemi tarbivad ja sellega rahul ei ole, et siis meie, et lihti inimesed. Ja teiseks, mis mulle õudselt meeldib, mida ma olen korduvalt igal pool toonitanud, ka siis, kui Ameerika asepresident meil Jüri Tervise keskuses kunagi külas käis ja Marilyn Quayle oli tema nimi. Ja siis ma ka rääkisin sellest eriarstindusest ja üldarstindusest, siis ma olin juba perearstiks või noh, nii-öelda esmatasandi arstiks läinud teadlikult, soovides seda. Ja tema ütleb ka, meil ei ole vaja neid superspetsialiste nii palju, meil on supergeneraliste vaja ehk et neid üldarste. Ja kui nüüd see super eriarst või ütleme see eriarst siis, kes ühe elundi või elundkonnaga tegeleb, et tema nagu peaks noh, mitte millestki kõike teadma, siis see supergeneralist, nagu ta teda nimetab, peaks kõigest midagi teadma. Ja see kõigest midagi peaks aina laiemale minema, et inimene saab noh, hakata oma teadmised. Selleks ei ole ju vaja eri arsti, et hakata rääkima neid asju, millest tema räägib. Või noh, ütleme kogu sellel juba seerubki meie, noh, ütleme, mina olen ikka öelnud, et kolmel jalal on kõige kindlam tugi, aga noh, ütleme, et selles raamatus me võiks ka öelda, et puhkamine ja magamine võiks noh, võtta nagu ühe alla, eks ole, ta on noh, ühesugused biokeemilised protsessid toimuvad kehas. Et selles mõttes noh, kolm on see kõige kindlam, et kui üks kaab oled tasakaalust ära.
Jah, et rang on tõesti võtab seda puhkamist ja magamist eraldi, et see puhkamise all ta pigem räägib sellest nii-öelda oma ajast ja sellest, aga jah, et selles mõttes, et ka see sinu üks lemmik teemades parasümpaatiline ja sümpaatiline närvisüsteem, et see on täpselt samamoodi. No sellest ei saa ju ükski arst mööda, see on kogu meditsiini toimimise alus. See on absoluutselt kõige alus, see, kuidas meie emotsionaalne aju käivitab meie keha ja kõik see, mida meditsiin ei taha sugugi tunnistada, see stressi asi, mis on ju nähtamatud, igasugused nähtamatud stressorid tänapäeval, eks ole kiirgused ja emotsioonid ja mida ometi rahvas teab. Ma ise oma ühes raamatus ju ka vanasõnade järgi tõinkik välja, kuidas ma vihastad, sul süda hakkab taguma, sul eks ole pissi jäda, tuleb peale kõhule plahti, kõik asjad, eks ole, et kuidas me küll seda eerata saame. Ja sümpaatiline, parasümpaatiline närvisüsteem on ju füsioloogia, biokeemia, ma ei teagi, kus me seda õppisime, see on minu jaoks nagu lutipiimaga kaasa tulnud, et tegelikult terve ma 40 tööaasta jooksul olen ma ainult kogu aeg mõelnud, miks, nagu sina eile oma heas intervjus ütlesid, why, et miks, see peab olema ikka arsti küsimus, miks, mitte, et mulle öeldakse ette, mida me tegeb. Arsti kunst on kõige võimsam kunst maailmas, see tegeleb inimesega, kunstiga inimest aidata tervenemisele või mitte haigestuda. Jah. See sama parasümpaatiline ja sümpaatiline on, närvisüsteem on ju niivõrd võimas, et sa võid tõesti kõiki teisi asju teha tohutult hästi. Sa võid isegi üle 10 000 sammu võid päevas käia, sa võid süüa ainult munga idusid, aga sul keha kaal ei liigu mitte kuskile, kui sa oled kogu aeg võitle või põgene režiimis omadega. Ja see on ka asi, mida ütleme, et ma arvan, et ka sina ja ka mina vahest kipun unustama. Aga kui inimestele sellest rääkida, siis mul järjest tulevad meelde just süsteemis töötav arstina veel perearstina, kus ma püüdsin inimestele öelda, et saage aru, et teil on pinged, nad on alateadlikud, ei saa aru. Kus üles mul oli korduvalt inimesi, kes lihtsalt lõid ukse kinni ja ütlesid, mul pole mingit stressi, mis juttu te räägite ja aastaid hiljem kuulsin ma, kuidas asjad lõppesid alvasti, nagu nii olid rasket ravimite peab psühiaatria kliinikus ja kõik ikka on, me lihtsalt ei saa aru ja see pole häbi asi. Jumal hoidku. Ja mulle endale selles raamatus hästi meeldib see, et Rangan toob täiesti nagu juhtumid välja konkreetselt, küll muudetud nimedega loomulikult, aga ta täiesti ilusti toob välja mingisuguseid seoseid ja lahendusi, mis alguses nagu tavalugajale võib-olla ei tundu üldse nagu loogiliselt, et kuidas see sai siis nüüd seda järsku mõjutada, et see sama närvisüsteem. See meditsiin ja kogu see, ütleme, ütleme nii, et Chatterjee on ilusti välja öelnud selle, et tervis on üle komplitseeritud. Meil on lihtsalt nii keeruliseks tehtud see, miks me haigeks jääme või miks meil tekivad kaebused, et tava inimene justkui ei saakski sellest aru. Aga tegelikult on ju asjad lihtsalt, kõik asjad on lihtsalt, kui need selgeks saada. Tervise ja haiguse vahekorra otsustab inimese sisekeskkond. Ja kui me nüüd me peame aru saama sellest. Ausalt ma ütlen, et ma ei tahaks sellest enam rääkida, sest ma tunnen, et ma olen nii väsinud selle rääkimisest. Ma olen 20 aastat seda praktiliselt iga nädal 3-4 korda kuskil rääkinud, et elu alus on ainevahetus. Ja ainevahetuse käigus me toodamegi ju energiat oma toitudest, toitainetest selleks, et ennast kogu aeg tervendada ja uuendada ja taastada oma rakkega, haige inimene saab tervendada. Nii et ise tervenemise protsess on meile sisse kirjutatud bioloogiliselt looduse poolt. Aga see protsess on, ainevahetus on orgaaniliste hapete oksudatsioon ehk lammutamine hapniku juures olekul. Seda tähendab oksudatsioon. Ja kui mida vähem on hapniku, mida vähem on verd liikumas, vähem vett, eks ole, seda põhjust, miks meil hapniku vähem on. Seda kehvem on meie sisekeskkond, ehk siis rakkude vahelise vedeliku seis, et kui me ei ole oma hapetelt, orgaanilistest hapetest saanud kätte energiat, siis me hapestume ja see on kõikide haiguste üks ja ainus algpõhjus. Energiat pole kätte saanud. Kõik haigused, üks kõik, mida, kuidas me neid nimetame, on sümptomid, mida on siis meditsiin õppinud või õpetanud üle maailma kõik arste ühte moodi ravimitega maha suruma. Ja
ma ju ei ütle, et seda poleks vahest vaja, kui teil on tugevad valud, kui teil on probleem, et sellega alustada ravi ja hakata inimest juhtima tema teele. Täpselt samade lihtsate asjadega, hakka puhkama, tee see, tee plaan endale, hakka liigutama, eks ole, lihtsaid asju. Et mina olen ka alguses, noh, see tahe aidata inimesi ja aru saada, kui kerge see tegelikult on. Ja samas ütlen ausalt, ega see ei ole kerge, sest ma ju ise ka näen. Ma ei ole mööda nööri käia, aga nii kui mingi probleem tuleb, ma siiski arvan, et ma suudan selle tasa teha. Et seda iga arsti ja meditsiini töötaja üks ja ainus ülesanne on hakata inimese puhul välja peilima seda, miks tema sisekeskkond on selliseks muutunud, et ta ei ole energeetiliselt enam pädev enda tervist korras hoidma. Riina, sul on enda see süsteemis olekust, sa täna enam ei ole meie nii-öelda meditsiini süsteemis selles mõttes sees, nagu sa olid vanasti ja nagu on meil kõik perearstid. Kas sa pead üldse võimalikuks seda, et meil Eesti rahvavabariigis selline 360 graadine lähenemine tervisele, nagu rangani lähenemist nimetatakse, nagu ma tean, et sina tegeled kaas täpselt samamoodi 360 graadise tervisekäsitlusega. Kas see meie süsteemi üldse on võimalik kuidagi sisse kirjutada? Rangan küll toob neid näiteid, mis moodi tema on seda teinud, aga kas see meil ka toimiks? Ikka toimiks. Seda küsimust küsitakse minult igal pool, kus ma loengud pean. Aga mul vastus on alati, see süsteem ise ennast ei muuda. Meie muudame seda oma arusaamide ja muutustega. Kui me suudame need kaks paralleelset asja kõrvuti tuua, et me alustame sümptomite vaevuste maha võtmisega millegagi, aga õpetamine jätkub sellega, kuidas terve olla. Mina isiklikult nimetan oma tegevust personaalseks ennetavaks meditsiiniks, mitte personaalseks meditsiiniks, ennetavaks, sest ma ju nägin, mida tähendas ennetus süsteemi meditsiinis. Kaks kord aastas kutsutakse inimesi analüüsi tegema ja vaadatakse, kas neerudes juba on mingi muutus, kas sul on juba valk sees, kas sa juba oled nii haige, et saab jälle rohtusid, sa oled süsteemis, mis eks ole, kogu aeg me anname aruandeid, et näed, need on meie ennetuslikud. See on ju silmakirjalik süsteem. Ja mina ei ole see inimene, kes suudab, kui mulle mingi vabandust kakapoid pähe kallatakse, et ma hakkan teist juttu rääkima. See ei ole ju võimalik. See on, mida mõna nagu leinatame fondi ja meeste elustiili nädalaid organiseerides ka nagu vastu seina kogu aeg põrkasin oma enda arusaamaga. Läksin nagu teiste arusaamaga kaklema, et kui me räägime ennetusest, et siis miks me räägime varajasest diagnoosimisest, sest kui diagnoos on, siis on juba ju tegelikult ennetus on puudulik. Ja iga inimene tähendab, ma olen ka vist kuskil väljendanud ennast nii, et tähendab see diagnostiline süsteem ja aparatuurne meditsiin on nii peeneks läinud, et ega terveid inimesi uuringult enam ei välju. Ja mida varem inimene saab teada mingi probleemi tema sees, mis isenesest võiks paraneda hops, see ei lase tal selle sama alateadliku stressi tõttu, sest sina oled nüüd noorema põlvkonna inimene, aga kui mina olin veel noor ja ma ei olnud arst, mul ema küll oli arst, aga see selleks, et siis inimestele ei öeldud, et neil on vähk. Ja imelisi tervenemisi oli väga palju. Tänapäeval öeldakse, et see pole võimalik. Aga inimesed omaksed hakkasid inimese eest hoolitsema, tema elustiili parandama, ütlesid, et puhka rohkem, tegid talle head süüa, eks ole. Ja tänapäeval, mida ma järjest rohkem kuulen, et toitumine ei mõjuta meil haiguse ja tervise vahekorda. No, kus ülikoolis me õppinud oleme, kui me räägime sellist juttu? Kuidagi kisub sinna vandenõuteooriate poole uskuma neid vähemalt küll, on ju. Matu ja käis üks väga armas inimene oma tütrega, ta oli see kõige raskem diagnoos ja ta oli oma ravid kätte saanud, ta kaalus 43 kilo. Ja lihtsalt niisama käis küsimas ja rääkimas ja rääkisime üldse elust ja olust ja siis nad olid küsinud, et mida ma võiks teha, et natuke kosutada nüüd kõige selle järel, mis temaga toimud on. Ja siis talle öeldi, et sööge kõvasti torti, sellepärast, et te peaksite juurde võtma. Palju õnne on ju.
okei okay. , ühesõnaga ma saan aru ja ma tegelikult ka majanduses kapitalismis käib täpselt samamoodi , et kui on nõudlus , siis on ka pakkumine , nii et meie käes tegelikult siis lihtsurelike inimestena on tekitada seda nõudlust siis teistsuguse peremeditsiini järele . just . et me ei saa üle ega ümber sellest , et ülikoolides peab õpetamine muutuma ja kui oleks minu teha , siis ma paneks biokeemia ja füsioloogia esimesest kursusest kuni viimaseni kogu aeg õppima uuesti ja uuesti , uuesti ja uuesti ja siis praktikas igal pool meie , millega siis mina terve oma nii-öelda arstitee alguse tegelesin , kui ma töötasin anestesioloogina , reanimatoloogina ja hiljem kardioreanimatsioonis . Kogu aeg sisekeskkonna vaadata , kuidas sisekeskkond on , vaatame happeelustasakaalu näitajad , kõik , millised olid pH , bikarbonaatide , eks ole , tasakaal , kõik see , mida me peame andma , millist lahust kandma üle aluselist või mida just hetkel vaja on , et see keskkond korras oleks . et keskkond on ju kõige alus , keskkond ja seda , see keskkond tegelikult on rakkude vaheline vedelik , sest kui me nüüd tänapäeva meditsiini vaatame , siis mulle jääb alati tunne , et me nagu võtaksime , et me oleme mingid muumiad või puutükid , et korra või kaks aastas teeme kolesterooli , siis veresuhkrut ja kui seal on muutused , siis elu lõpuni võtame neid langetavaid ravimeid ja samal ajal üldse aru ei saa , et veri ringleb meis kogu aeg , vere ja vedelike ja vee vahetus toimub verekudede , siis tähendab rakkude vahelise vedeliku rakkude vahel kogu aeg uuesti jälle tuuakse südamesse , kopsu täidetakse hapnikuga , tuuakse välja CO2 , kogu aeg käib selline tasakaalu hoidmine , et kogu keha koed hoiavadki ennast aluselisena tänu puhversüsteemidele , millest kõige tähtsam ongi biikarbonaat puhversüsteem ehk siis see nii-öelda kuulus sooda , eks ole , mida me siis alati kandsime üle , et inimene raskest seisundist välja tuua , et ravimid üldse toimima hakkaks sest keskkonnas nad ei toimi . just , et see on ka üks selline tore mõte võib-olla igale ühele panna ka kõrva taha , kes on mingi põhjusel või teisel ravimite võtjad , kas siis igapäevaselt või aeg-ajalt , et kõik see tegelikult see nii-öelda baasteadmised tervises , see on see , mis aitab meie organismil ka neid ravimeid omastada ja aitab neil teha maksimaalselt seda tööd , mille eest me maksame . just ja siin on veel see küsimus , mul on ju ka oma kursusekaaslasi , tuttavaid eriarste , kellega me räägime ja nad kõik järgivad seda , millest mina räägin , aga inimesi ravivad teisiti . et lihtsalt hirm on selle ees , et äkki nendega tehakse midagi , aga samal ajal ikkagi iga inimene peaks aru saama ka sellest , et näiteks mõned püüavad , võtavad ette midagi , et saaks ravimitest lahti , eks ole , jumala eest ei ole , tohi ilma arstita ära jätta ravimeid , see ei ole absoluutselt õige , aga te peate aru saama , et üks ravim ammugi mitte kaks , kolm või neli ei tervenda teid , hoopis muud süsteemid on , mis tervendavad , aga kahjuks on see eriarstide pidi saatmise süsteem , mis on meil noh , teadlikult niiviisi sisse viidud , et perearstid on rumalad , eriarstid on targad , noh , selline süsteem ju käivitub kogu aeg anonüümsetes kommentaarides igal pool , eks ole . ja nüüd iga organi või organsüsteemi arst paneb oma ravimi või oma ravimid , aga see kutsub esile järgmised , noh näiteks südamearst hakkab kõrget vererõhku ravima ainetega , millel on ka vee väljaajaja , siis ju tõusevad kohe kusihappe ja paljud muud happelised asjad , eks ole , mida siis reumatoloog hakkab , kuna hakkavad liigesed valutama , hakkab siis omakorda välja ajama ja nad kõik teavad , noh , paljud ka teavad seda , paljud muidugi ei tea , aga noh , mina küsin ikka ja alati , milline inimene maailmas on võimeline aru saama , mis tema , selle inimese või patsiendi kehas toimub , kui ta võtab näiteks 7, 8, 9 või 10 ravimit . absoluutselt . et see ravimite , ma olen ka oma pikal teel kogu selle tervisega , ma alustasin sellest , et mu enda perearst doktor Brits naerab , et kui ma 16-aastasena tema juurde läksin , siis ma ütlesin , et ma vihkan arste ja astusin uksest välja . Et ma olude sunnil olin lihtsalt nende arstide lahurirotiks olnud mõned aastad . ja aga tänaseks ma olen ka nagu jõudnud sellest teisest äärmusest nüüd siis siia kuskile keskpõrandale kokku , et ravimid aitavad teatud olukordades meil iseenda jaoks aega osta . absoluutselt õige , absoluutselt õige . aga meie enda kohustus on tegeleda siis sellega , mis siin on . just ja see Rangan oli ta , eks ole , eesnimi .
et tema ju toob ka välja minu meelest seal puhkuse juures selle , et noh , et kui me ei puhka , eks ole , mis see tähendab , kui me ei puhka , siis on meil sümpaatilise närvisüsteemi pinge üleval , eks ole , sest parasümpaatiline on puhkus , uni ja hingamine , eks ole , need on need , mis meid hoiavad tasakaalus . et noh , ma ütlen veelkord , et sümpaatiline ehk siis see nii-öelda gaasipedaal , see , mis meid siis kogu aeg erutab ja stressi puhul siis hoiab pinges . see on meil looduse poolt väga hästi noh , kaasa antud , aga see , teine pool , kus peaks taastuma ja see parasümpaatiline , see on väga kehvalt esindatud , mistõttu me kogu aeg peame tegelema sellega , et seda parasümpaatilist tõsta , aga seal puhkuse , vähese puhkuse juures , noh , see on ka see , et vaikust oleks vaja ja lärmi ei oleks vaja , eks ole , et ta toobki välja , et iga soolestiku läbilaskus suureneb , tekib lekkiv sool , siis ta kirjutab , et põletikulised protsessid loomulikult suureneb rasvumine , suureneb insuliiniresistentsus , kõik haigused tulevad ju , keha muutub happelisemaks , ei saa oma energiat kätte , me peame ju lõpuks selleni jõudma , et keha ei ole tükk hunnik lihaseid ega luid , keha on energeetiline olemus , igas rakus toodetakse energiat , mistõttu keha ongi väli , mistõttu kõik mõõtmised magnetresonantsväljade kaudu toimuvad ju ka meil , MRT-d kõik , eks ole . mis on veel eriti selline noh , nii-öelda sügav mõte minu meelest , mida Rang on ka noh , iga natukese aja tagant rõhutab , on see , et see kõik on omavahelised tohutus seoses . isegi Rang on ja ei mina ega ükski teine tark ega ükski professor ei suuda looduse poolt pandud , ma loodan , mitte kunagi lõplikult tuvastada , sest see , kuidas keha ümber lülitab millegi puudus , milleks ta võimeline on , et ma arvan , et me ei ole võimelised seda mitte kunagi lahti , jumala abiga , ma ka loodan , et me seda ei, noh , suudaks  ja aga see on minu meelest on see kindlasti üks selline koht , kuhu peab jääma selline nii-öelda eluterve aukartus sellesama tohutu sisu kohta , mis meil on . aga kas , mis sa , kui sa selle raamatu peale mõtled , et kas sul mõni selline nii-öelda endale mõni niisugune nipp ka tuli uuesti nagu tagasi või tekkis sul mõne koha peal niisugune soe tunne , et oh , et no, . terve see raamat oli selles mõttes soe tunne , et see ongi lihtsalt lahti räägituna see , mida ma noh , kuna ma olen ka niiviisi arst ja kuna ma tean neid üksikuid ka nippe , eks ole , siis ma olen ikka tahtnud kõike lahti rääkida , aga inimesele peab nii rääkima , nagu Rang on seda teeb , nii lihtsalt , sest noh , näiteks , et meil on stress , siis meil tõuseb kortisooli tase , kõik teavad , et kortisool on stresshormoon , kui tõuseb kortisooli tase , siis käivitub immuunsüsteem , immuunsüsteemi rünnak on põletik kehas , eks ole , mitte bakterid ja viirused ei tee meile kurku valusaks , vaid meie vale keha keskkond , kuhu bakterid lähevad appi siis seda protsessi likvideerima ja sekreete vedeldama . et noh , et meil on kuskil 100 aastat tagasi pandudki see 360 kraadi valesti peale ja terve maailm räägib niiviisi ja kui sa nüüd küsisid , kas see on võimalik , et muutub , siis minule tundub , kuigi ma olin väga kaua skeptik selles osas , siis arvestades praegu selle noh , nii-öelda maailmas toimuvate protsesside kulgu , niisuguse sopa peale ujumist , noh , mida peakski sopaks nimetama , mis on noh , ka hea väljatulek , siis mulle isiklikult tundub , et super üpris varsti võib see tõesti pauguga välja tulla . sest on nii palju asju , mida meile ei räägita . ja mulle endale nagu meeldib , et ta püstitab nagu neid probleeme ja toobki jah just selle kortisooli ja igasuguseid muid nagu seoseid ka ette , aga ta annab ka väga selliseid lihtsaid ja kergesti jälgitavaid , sõna otseses mõttes teen linnukese ette ja selliseid checklist'e , et mida vaadata ja kuidas , et kui sa nii ei saa , siis proovi naa ja kui sa teistmoodi ei saa , siis proovi kolmandat moodi . Kas ja need samad lihtsad harjutused , kus ta ütleb , et seal kohvi tegemise ajal ta teeb , eks ole , ütleb , mul pole aega , noh , siis on see puhas laiskus , ma ennast süüdistan aeg-ajalt selles  et aga kui käest hakkab ära minema , siis on lihtsalt raskem sinna tagasi jõuda , aga noh , nagu sa tead ise elus , et inimene ikkagi peab ära kogema midagi sellist , et muutma hakata , on ta siis haigus , on ta siis mingi hingeline olukord , et hakkab muutusi sisse viima .
huvitav , et see homo sapiens nüüd siis niimoodi siis vanajumala poolt üles ehitatud on , et meil see duaalsusprintsiip ikka niimoodi kehtib , et selleks teada , mis on hea , peame me nagu läbi kolistama selle , mis on halb , et no miks ometi , me ju võiksime , näiteid on ju kui palju , kelle pealt ja kelle vigadest õppida , aga ei , ikka omaenda reha tuleb omaenda otsa . ütleme , et seda kindlasti kodus oma laste pealt ka , et sa tead asju , et ütled , et ärge seda tehke , et ma tean , see on nii , aga see ju ei lähe nii , nad ikkagi kogevad selle ise läbi , alles siis tuleb teadmine . no ma pigem mäletan seda , mismoodi mu isa kunagi ju kogu aeg mulle ütles , et miks sa pead kõiki vigu läbi tegema , mina olen kõik teinud . aga no ikka on vaja . ikka on vaja , jah . oma kogemus on ikka oma kogemus . Räägime veest korra . vot see vee tarbimine on minu meelest üks söögi ja nii-öelda toitumise selline osa , kus me oleme kõik tohutud filosoofid , aga üsna harva nagu meistrid , et siin tunnen mina näiteks ennast eriti just süüdi , et sellest vee vähesest tarbimisest , sellega me teeme tegelikult endale tohutult palju rohkem kahju kui ainult seda , et suu kuivab . Mul praegu , ma meenutan , Šoterje vist kirjutab , et juua on vaja , aga ta vist vee koostisest ei räägi , eks ole . koostisest ei räägi , ta räägib kogusest . et vot , kui ma ei oleks olnud selle eriala esindaja nagu anestesioloog , reanimatoloog , siis ma ilmselt ka ei räägiks sellest . aga selle eriala arst tegeleb kehakeskkonnaga ehk vedeliku majandusega  ja minu eriline huvi alates neljandast kursusest arstiteaduskonnas oli vee ja elektrolüütide ainevahetus ja minu õpetaja professor Henno Tikko kinkis mulle tollel ajal väga kihvti raamatu vee elektrolüütide ainevahetusest , mis oli küll vene keeles , aga siis olid kõik raamatud , millest me õppisime vene keeles ja ega see ei vähendanud nende väärtust . see on vale arvamus . aga mul on nii kahju , et see kadunud on , aga noh , tänapäeval muidugi saab kõik kätte ka internetist . et selle , ma ikka ütlen , et ma olen küll veevalajaks loodud , aga mitte sellepärast ma ei ole hakanud , ma olen ikkagi väga pika elu mitte joonud ja näinud kõike seda , mida ma täiesti avameelselt olen jaganud oma raamatus Eelmäe kaigustele . ei ole vist asja , mida ma ei oleks halba läbi kogenud . alates depressioonist , ärevusest , unehäiretest , tursetest , kõrgest vererõhust , millest veel soovite , südamerütmi häiretest vahel , noh tõesti , aga ma arstide juures ei käinud , aga ma ei seostanud seda veega . aga mingil ajal ju , ega siis vett ei ole alati poes müüdud , mingil ajal olid meil ikkagi veed ja põhjaveed ka head , kui need ei olnud veel ära rikutud , meie keskkond polnud ära rikutud . ja mina arvan tänase päevani , et ma ei saa seda tõestada , aga et vesi hakkas siis tulema poodidesse müüki , et nad on ka pöördosmoositud , noh , põhjaveest võetud , puhastatud , kui põhjavees hakkasid olema juba pestitsiidid , herbitsiidid , raskmetallid ja sellised asjad . see on väga loogiline ju . ja kõik need poeveed on , noh , mõned üksikud ei ole , ma olen vaadanud , kõik on sodeeritud täpselt nii , nagu mina soovitan ja neid näidatakse 5-7 mineraali , palju seal tegelikult on , ma ei tea , aga 5-7 on selgelt vähe . kui seal nüüd ka mikromineraale teisi on ja kõikides ei ole ka kõiki makromineraale nagu naatrium , kaalium , magneesium , kaltsium . aga nüüd kõige hullem lugu on see , et kui me hakkame jooma lihtsalt , ütleme , et jooge puhast vett , näiteks ma ei tea , 6 või 7 , no umbes 1,5 liitrit , no väga umbes , noh , kui sa kaalud seal 55 kilo kuni 95 , et siis umbes 1,5 liitrit , et see on pool sinu ööpäevasest veevajadusest , teise poole saad siis muud vedelad asjad . ja kui me hakkame nüüd seda tegema kraaniveega või allikaveega või nagu meil on puurkaevuveed , eks ole , siis me lahjendame oma mineraalset keskkonda , meie rakud saavad töötada ainult tänu mineraalide olemasolule , et raku elektriline potentsiaal saab juba tekkida ainult naatriumi , kaaliumi toimimisel membraanil , samuti kaltsium , magneesium , eks ole , siis meie mineraalid on elektronide kandjad või noh , ütleme energiakandjad meie kehas ja kui me nüüd hakkame seda mineraalideta vett jooma . tühja vett . tühja vett nagu noh , kus mineraal ei ole meie keha kõige tähtsamaid koostisosasid , siis me lahjendame oma mineraalset seda olukorda ja mis kõige hullem , et inimesed hakkasid siis haiglasse pöörduma erakorralisse meditsiini ja tehti neil analüüsid ja leidi ülimadal naatriumi tase , sest noh , inimesel tekib tohutu jõuetus , kui tal ei ole tema põhilist elektrolüüti naatriumit . aga samuti näiteks , kui meil on palju stressi , siis keha kaotab palju rohkem
oma ekskreetidega, erinevate verefiltraatidega kaaliumit ja magneesiumit, kui näiteks naatriumit ja kaltsiumit, mis tõttu tekib jällegi imbalans või tasakaalust väljas oleka elektrolüütide tasemel, saad sa aru. Mm-hmm. Ja nüüd, kui me ei jooks nii-öelda mineraalset vett, siis meil iialgi janu ei tekigi. Meil tekivad tursed, paistetus kõik, sest keha hakkab otsima, kust ta saab need mineraalid, et veri ja kõik saaks toimida. Ja ta võtab need kõige rohkem luust. Muidugi igalt poolt kudetelt, aga luust. Sest luud on ju aluseliste soolade laod kehas. Nende pH on 14 ootult aluseline, mis tähendab seda, et nii kui kehas on mineraale puudu, nii luud annavad. Ja kui see kaua kestab, on luude hõrenemine ja selle me saame tagasi, kuigi arstkond ütleb, et ei saa, aga luud ju ometi paranevad ka 100-aastased kasvavad kokku. Nii et nii palju veel juurde, et kui ma alustasin ise endaga selle õige mineraalse vee ja aluselise vee joomist, siis mu tõesti ma sain lahti kõikidest oma tervise edadest ja nüüd ma saan kohe 69 ja ma ravimit. Ja ma ei võta ühtegi, ravimit tähendab, ma võtan vahest valuvaigistit selle tõttu, et ma olen kukkunud oma põlve katki, kui ma olin tippsportlane ja kukkusin ta nii ära, et ta mul tõesti kõveral, mis tähendab, et karkass. Vaata, mulle väga meeldis, et Chatterier õpetab seal lihtsaid harjutusi tuharelihasid. Sealt ju hakkab meie karkass fundament jalgadest, eks ole ju. Jalad on ju fundament ja kui meil hakkavad seal juba tekkima igasugused võlvi ära langemised ja kõik muud asjad, kõrge konste kandmisest seal igasugused muutused või siis tõesti me kukume katki oma asju või istume kogu aeg valesti, siis meil hakkavadki lihast pinged ja valud, eks ole ju. Et võt selles mõttes ongi see terviklik vaatlus, et mul tuleb kohe meelde, oli üks väga tore arst, ma ei hakka praegu nimetama ja ta on tore edasi ja ta on kirurg ja ma saatsin tema juurde tihti inimesi, et lihtsalt niukest üldpilti saaks. Ja ma mäletan, et üks naine läks ja see arst ütles talle, et teil on lamp jalad ja sealt hakkab kogu muutus, aga ta rääkis vähe nagu ikka kirurg. No see naine tuli ära, oli püha viha täis, et lubas ta kohtusse kaevata, aga arst rääkis jumala õiget juttu. Mm. Mul on väga hea meel, et sa selle tuharalihase tõid see sisse ja vee otsu ja sa nagu korraks nagu vee juurde tagasi minnes, et oluline ei ole mitte ainult see kogus, mis meile soovitatakse, vaid oluline on see, et mis asi see, mis seal sees on. Sul on kindlasti mingi retsept, mida panna omal kraani vee sisse. No ma olen, mul endal on pöördosmoosfiltrid igal pool, igas kodus või maali, et need on siis need, mis puhastavad minu kraani vee totaalselt, näiteks karbonaatidest. Ma olen vaadanud, on need mõõted Ameerikast mulle saadeti, et kui mul seal muidu on koduvees oli kuskil mingi 554 mingi ppm millegi kohta, siis pöördosmoosvees on 20. Et ma saan täiesti puhta vee, mis ei jätta sadet, mis ei määri ära, eks ole neid. Nõusid, nagu sa tead, nii et mul on 6 aastat kohvikann, mis särab nagu eile ostetud. Et see on ülitähtis, et me saaks puhta vee, kvaliteetse vee ja ise siis teeme ta. Et see, ma olen ikka öelnud, et pange 2 liitri kohta, poolteelusikad imale soola, poolteelusikad siis kas 4 soola või siis need on nagu luusoolad, mida keegi soovib, need on ka soodat, et te teaksite. Et see on niisugune rakule omane vesi. Ja see vesi hakkab janu tekitama, sest nüüd on kõige tähtsam, mis ma sulle praegu ütlen. Kui inimesed alguses ju ütlesid, kuidas te soovitate seda, kui sool on nii paha. Vot see on see, kuidas manipuleeritakse meie tervisega. Naatriumkloriid ehk valge lauasool, mis on valmistatud, rafineeritud inimeste jaoks, ongi halb. Ta tekitab kõrged vererõhku, tursed ja nii edasi kõiki haigusi. Aga mineraalid on eluliselt vajalikud. Ja kui me mineraalset vett saame, siis sellel veel, mida te nii valmistate, ei ole ju soolast maitset. Ta on vesi, mis lihtsalt teil varsti hakkab janu küsima, sest sool küsib vett juurde. Ja kas sa tead, mis siis ära kaab, kui seda vett jooma hakata või? Nii. Magus isu. Selle tõttu, et magus sa isu on alati mineraalide puudus. Ja sellepärast, kui öeldakse, kui sul magus isu pane soolatükk või niivisi. Aga et see on ju loogiline, et magus oskab, suudab ka rakus hoida seda vee ja soolade vahe või vee ja seda tasakaalu magusaga saab ju ka diureesi tekitada, ehk siis pisil ajada, aga lihtsalt valedel alustel. Ja inimesed, kes nüüd on regulaarselt hakanud tasapisi seda vett jooma, siis nad ise ütlevad, et nii naljakas, mul ei ole enam magusaisu üldse.
See on ainus koht muuses terve selle raamatu peale, kus mul on üks küsimärk. Ta rangan jälle on üles teinud nimekirja, et mida vee joomise suurendamine nagu kehas teeb. Üks asi oli vähendab magusa isu. Ja noh, minul on raudselt teine ainevahetus üldse magusa peale olemas. Minu sees mul on mingi eraldi magusa soolikas, mida ma täidan, püüan viimasel ajal täita normaalsemate asjadega kui enne, et enam nagu tervet see piiritort ei söö, aga minul oli selle koha pealt hästi suur küsimärk, et kuidas nii. Aga jah, eks tuleb jälgima hakata, sellepärast, et ka inimene on ju naljakas, me harjume ju heade asjadega ära. Me harjume ära sellega, et midagi enam ei ole ja ei suuda tihti peale panna nii-öelda näppu peale, et oh, see oli see harjutus või see oli see väike harjumuse muutmine, mida ma tegin, mis mul tegelikult kogu olukord hakkas leevendama. No just laste puhul on see eriti oluline, sest vaata, et ega siis kõik on ju, kuidas sa tellid, eks ole, kui meile hakati rääkima, et sool on paha-paha. Siis ju lapsevanemad, kes oma lapsi armastavad ja tahavad väga, et nad terved oleksid, hakkasidki valmistama toite ilma soolata. Noh, ma mõtlen valge soolata, aga ka üldse mineraalideta. Ja loomulikult lastel tõuseb siis maguseisu ja toiduainete tööstus ju kohe reageerib sellele. Kõik asjad on ju magused, eks ole. Piimatooted on magustatud, salatid, kõik on ju magustatud, sest magus meeldib meile. Magus on siin keele otsas kohe tõnderetseptorid ja see meeldib meile. Aga kui lapsed hakkavad seda vett jooma, sest nad ka imikud tahavad seda vett väga, siis neil ei tule sellist magusisu. Ranganil on lihtsalt kuulajatele teadmiseks on terve üks paragraaf või selle kohta, mis moodi magusa tarbimine siis nii-öelda omal normaalsusest välja võtta ja väga, väga head nipid on, isegi paadunud suhkrunägudele on seal väga head nipid, mis moodi seda. No, iga arst, kes sellisel moel nagu Rangan kirjutab raamatut, on ju endale selgeks teinud ainevahetuslikku protsesside selle omapära, et liigne magus, millest tulebki meil hape, piroviinamari hape ja piimhape, liigne magus, ma räägin liigsest magusest, põhjustab ju kõiki haigusi. Rasvumist ja eks ole, mis on rasvumine, kui keha paneb oma toksiinid ja happed sidekoha rakkudesse selleks, et me elus oleksime, mitte midagi muud. Ja magus on, noh, ma ei tea, kui kaua aastaid tagasi ma olen sellest rääkinud, isegi siis lubati veel televiisoris rääkida, isegi veel lubati mees ajakirjas kirjutada, et see on ju iga normaalse arsti esmane asi, et aru saada, mida magus meiega teeb. Et liigmagus tähendab. Magus on kõikides toiduainetes, mida sa maakeral üldse tunned, tead, sööd, üks kõik on see loomaliha, linnuliha, on see taimnetoit. Magus on igal pool, sest ta on energiaallikas. Meil hakkab, sinuga on nii huvitav, et aeg jookseb nagu kell või vasikas mööda seina ringi. Vaataks korra seda liikumise poolt ka, et just selle tuharalihast seisukohast, et noh, meie praegust ajastut nimetatakse täiesti õigustatult istuva elustiili ajastuks, et me ei kaugeltki mitte ei kõnni enam nii palju ega liiguta ennast nii palju kui me vanasti, nii nagu vanajumal meid välja mõtles, et me peaksime olema, et me oleme ikkagi oma tsivilisatsiooniga endal päris hea sellise karu teene teinud, aga evolutsioon on ikka ju oluliselt aeglasem olnud, et meil on ikka kops ja maks ja on samas kohas, kuigi me ei anna neile enam seda, mis me vanasti andsime ja ei liiguta oma lihaseid enam nii nagu vanasti liigutasime. Ta räägib raamatus ka ise enda alaselja valudest ja sellest, mis moodi ta ühe nii-öelda kaasarstiga, kolleegiga nendest vaikselt lahti sai ja suisa joonistega harjutused on ja üli lihtsalt tõesti, nii nagu sa ütlesid, et tal on ka mingi köögi 5 minuti harjutuste seeriad. Ja. Absoluutselt. Et noh, lihtsuses peitubki geniaalsus ja kas ta on nüüd ise mõelnud välja või on keegi teine ja ma tähtsust, aga igal juhul hea on see, et terves maailmas tõstab pead heas mõttes füsioteraapia ja füsioteraapia õpetatakse väga heal tasemel. See on super. Arsti esimene, noh, nii-öelda abiline võikski olla füsioterapeut ja meil näiteks, kui mina veel perearstina töötasin, siis meil oligi nii. Me kogu oma füsioteraapia kabinetti püüdsime seal, aga noh, inimest väga palju muidugi veel kaasa ei tulnud. Aga Ranganil on, jah, tal on
tasakaalus ja ta küll, noh, ta räägib seal ka vahepeal niiviisi, et inimestele tuua näiteks see tunnetuse puhul, mis meil siis tekivad, et seal tekib kreliini, noh, toob niisuguse keerulise nimega aineid, et kui meil kreliini tootmine, noh, seal tõuseb, meil on näljatunne kogu aeg, eks ole, aga näljatunne on ka meil kogu aeg, kui me suhkrut sööme, meil korraks tuleb energia üles, siis ta hakkab meid, siis me oleme energiat jälle, eks ole, energiakriis, eks ole, energiapuutus, hakkavad meil kõik asjad tekima, aga et ma tahtsin kuhugi jõuda, aga mul läks praegu mõte uitama. Sa küsisid neid tema harjutusi ja toharalihast ja liikumist. Ühesõnaga iga liikumine. Ma tahtsin selleni viia, et probleem on ju tänapäeva lastega. Et noh, ma arvan, et sina oled ka seda tüüpi, kui ma sind vaatan, et ilmselt olid see kõva rüblik. No, ma arvan, et ronisid puud otsas ja omikul läksid ja õhtul tulid väljast ja noh, kui kõht tühjaks läks ja mina olin ka selline. Meil ei olnud kohta, kus istuda. Ma ei kujuta ette, et ma ei suutnud laua taga ka istuda, kui süüa oli vaja ruttu ära, et jälle saada kuhugi midagi mängima või midagi taguma palli või midagi. Aga tänapäeval on ju kohutav see, et lapsed tüsenevad, nad on kohe loodud teistmoodi, eriti noormehed, eks ole. Et, ja lihtsalt see nuti, see on selline hullus, et kui ma näen, kui vaene see lapsukene, ta lihtsalt kaab sinna. Mina ei kutsutest ette kujutada, sest minu ajal ju seda, eks ole, kõik ei olnud. Ja ta ongi passiivne, sest ta läheb sinna välja ja teebki seda trenni, aga tal on ainult üks mõte. Saaks tagasi arutada. Kõige hullem on see, et järjest rohkem ja rohkem uuringuid ju toob välja seda, et kui suur seos omavahel on sellel nutisõltuvusel ja õpiraskustel ja depressioonil. Terve PubMed on neid uuringuid täis, et see on niivõrd kurb, kuidas lapsed saavad järjest selliseid diagnoose, mille nagu selline juurpõhjus on tegelikult see sama ekraanis ja virtuaalses elus elamine, millel ei ole nagu päris eluga mitte mingisugust seost. Ja veel see lihtsalt... Meil lähevad jalad maast lahti niimoodi. Ja mis veel kõige, noh, minu jaoks õudsem on see, et nende jaoks tuleb inf juba täiesti väikste lastena selle kohta, mida nad selle infoga peale hakkavad. Nad ei oska ja nad ei saa ju veel maailmast aru. Eks ju? Ükskõik, see siis mingi seksuaalne asi või mingid asjad, mida laps veel ei saagi aru, aga ta näeb neid ju arvutist, eks ju? Ja siin mul on väga hea meel jälle tõdeda, et Rangan on just ühe sellise nutisõltuvuses poisi juhtumisi ja paperi peale pannud ja tegelikult näidanud seda, mis moodi vanema abiga väga lihtsalt väikeste sammudega, sõna otses mõttes tibu sammudega annab teha tegelikult äärmiselt suure muutus oma ellu sisse, et see pois, kellest ta räägib, oli suitsiidne. Ja tegelikult oli see nii-öelda juurpõhjus oli selles, et elaski liiga palju virtuaalses maailmas, et see on... Ja Rangani raamatu puhul ongi see minu jaoks hästi hea, et ma tean, et inimesed ka minu käest alati küsisid, et miks sa õpetusi sisse ei viinud. Mina tahtsingi infot anda. Minu eesmärk oli info andmine. Aga Rangan on teinud hästi lihtsad asjad. 1, 2, 3, 4, liiguta nii. Aga see ei ole ka liiga palju, et raamatul paksust tuua. Sest üldse, kui lääne maailma raamatuid lugema hakata neid, ma ütlen sulle ausalt, sellised raamatuid tuleb nii palju. Nad lihtsalt ei jõua kõik eesti keelte. Ma ise toimetasin suvel, mis suusse südame sambaarsti raamatud, super. Kõik sama jutt, eks ole. Ja nii edasi ja nii edasi. Et Rangan toob need lihtsad asjakesed juurde ja kui inimene kas või seda teeb, siis on tal juba edu sees. Absoluutselt. Sellepärast põhiline ongi saada see fundament endal paika. Ja seda raamatut on täiesti võimalik ju lugeda. Teda pea lugema nagu Meister ja Margaritat või Anna Kareninat, et hakkad otsast peale. Võtadki sisukorra järgi, mis sulle nagu kõige rohkem pakub. Ja ta väga, väga nagu ilusti räägib ka sellest, et kui me ühes nii-öelda tugisamas on see siis puhkamine, söömine, liikumine või magamine, midagi nii-öelda muudame, et siis see kinnine ring, mis see üle jäänud nagu meie organism on, et seal toimuvad ka mingisugused teised muutused hoopis teistest tugisammastest. See on nagu nii kiht. Tegelikult me oleme ju, meie keha on ju täiesti kõik võimas ja kui seda raamatut lugedes mul lihtsalt tekib selline tunne, et me olemegi täiesti kõik võimsad. Meie enda tervis on absoluutselt ainult meie enda kätes. See on,
see on mõnes mõttes nii jõustav . Ja vaata see , et väikeste liigutuste süsteemiga sa kõik oma sopid , eks ole , ja kas või ajunurgad , mis on avamata või kõik käid läbi ja avad need , eks ole , et me siis selle füüsilisega oma vaimsust nagu teravdame oma vaimsega , siis ei lähe alla , eks ole , et vaim , noh , nad on ju omavahel , nii et mina näiteks kunagi ei julge öelda , et siit vaim , eks ole , tervenda ainult vaimu , aga me saame ka keha korda tehes oma vaimu korda mm-hmm. , mitte ainult vastupidi , eks ole , et ma arvan , et sellest raamatust tuleb see ka , et Rangel on need asjad väga hästi ära tabanud . ja noh , ma ütlen , et ei ole neid tohutult pakse raamatuid vaja , kus sul on tõesti , inimesed ei jõua enam , nad tahavad sellist kiiremat infot , eks ole . ja noh , tõesti väga hea raamat , on tore , et sa selle ette võtsid . Minul on ka hea meel , ma olen nagu täiesti naudin nii seda tagasisidet , mis inimestelt juba on tulnud , sellepärast et kaks nädalat või tähendab nädal aega olen ma nüüd vuhisenud siin pakiautomaatide vahel ja kogu aeg muudkui aga saatnud . ma loodan , et sina oled ka enda omad kätte saanud . kuule , siis ma ilmselt saangi täna , sest ma saatsin tütre ja mehe järele , aga ma ei teadnud , mis pakk see oli . siis tuleb , see ei ole , aitäh sulle . kas sa saatsid Omnivasse või ? Vaevalt . ei mäleta . ei mäleta , aga ju nad lähevad õigesse kohta . et ja see tagasiside on olnud tohutult kihvt ja noh , ma veel kord ütlen , et eriti just mina kui meeste tervise propageerija , sest ilma meesteta on nii kurb maailm . et see on nii lihtne lugeda ja südantsoojendav on kuulda , kuidas naised on ostnud meesterahvastele neid juba jõulukinkideks valmis , et ma väga-väga nagu soovitan . Jaanuaris tuleb meil välja Rangani järgmine raamat , mis räägib stressist , sest Rangan ütleb ja ma usun , et sa sinu viimases intervjuus ma lugesin ka enda jaoks väga rõõmustavat asja , et sa kuulud ka nende inimeste hulka , kes ütlevad , et haigused on psühhosomaatilised , eks ju . no vot selliselt no, see ongi just niimoodi , me oleme oma üks tohutult koos toimiva mehhanismiga nii oma vaimus kehas , et Rangan ütleb , et 97% tema patsientidest tulevad haigustega , mis ongi psühhosomaatilised ja mis tulevad stressist , sellest , et stress on keeranud uppi läinud , stress on keeranud uppi meie enda keha alussüsteemid . No stress ju toimibki üle emotsionaalse aju , mis meil siin alateadvuses on ja sealt ju algabki autonoomne närvisüsteem ehk sümpaatiline ja parasümpaatiline pool . nii et millest üldse rääkida , kui keegi tuleb rääkima , et see nii ei ole , siis vabandage . selleks alustööd . ja ongi , et me ei ole tõesti , nagu sa alguses ütlesid , et me ei ole ainult luustik ja lihasmass , vaid me oleme oma hinge ja kõigega koosluses , et tore on , et ka teadus on juba sinnamaani jõudnud oma psühhoneuroimmunoloogiaga , et need asjad ikkagi nagu väga palju koos toimivad omavahel . vot nii . kas sinu juurde , Riina , kuidagi veel selles elus pääseb inimene ka vastuvõtule ? et eks ikka . eks ikka . ma olen küll üks  ja et ma õpetan küll inimesi , aga nad ei ole arstid alati , et ikkagi , aga nad on tublid inimesed , kes ennast harivad kogu aeg ja püüavad aru saada sellest , mida ma neile räägin , kes noh , püüaksid ka inimesi aidata . sest ma ütlen veelkord , mina isiklikult ei ole mitte kunagi alternatiivraviarst olnud , nagu mulle igal pool siin ajakirjanduses pakuti välja , mitte kunagi . ma olen teinud ainult vibroakustilist teraapiat , vibratsioonidega teraapiat aastakümneid ja nendega tohutult häid tulemusi saanud juba eriti lastel , just funktsionaalsete närvisüsteemi häiretega , aga sellepärast ma ei ole alternatiivraviarst . ma olen ikka olnud tavaline arst , kes lihtsalt püüdis vaadata , et kuidas saaks inimene terveks , kuidas saaks ja niiviisi hakkasid need mõtted ka edasi arenema . no ma arvan , nii nagu Ranganilgi ja kuna Rangan on nii palju noorem inimene minust , siis ma ütlen veelkord , et see on tohutu hea märk , sest kui sa oled töötanud võib-olla ainult 20 aastat arstina , ma ütlen ausalt , ma ei olnud mingi arst veel , kui ma olin 20 aastat töötanud , ausalt , mitte mingi arst . arstiks ma sain alles siis , kui ma läksin esmatasandisse , noh ja seal hakkasin seda
tervikut vaatama, mõtlema. Ausalt, mul ei ole ühtegi õhtutega, ühtegi vahest ka öösid, et kui ma kogu aeg juurdle, näed, minuga toimus nii, aga kas teistega ka, kas see on nüüd seadus, kas see on praktikast hakkab ja ometi peale kõik see teadmine, mis meiegi... Praktika on ju tõekriteerium ja praktikast tuleneb, peaks olema teaduse aluseks, nii nagu ka siis kunagi oli, kui rahamaailm ei juhtid seda teaduse osa. Ja, praktika on tõekriteerium. Ja Rangan ütleb ka väga ilusti, et Hippokratese vandekohaselt tema on kohustatud kliendile mitte kurja tegema. Täpselt ongi, sa ei tohi kahjustada inimest. Sa ei tohi kahjustada, just. Selle Hippokratese, eks ole, selline nõue. Ja kõik miljonid aastat tagasi Hippokrates rääkis ju seda sama keskkond. Nad ei teadnud veel aine vahetusest, mitte millestki keskkond. Ja, oligi ju neljal vedelikul põhines kogu arusaam tervise ülesehitusest. Meil olid nad targemad tihti peale kui meie praegu. Aga tendentsi ongi kõiges ju. Rangan ka toob lihtsad asjad välja. Tagasi minek. Lääne meditsiini keemilistelt ravimitelt selle juurde, kuidas oma elustiil epigeneetikale, sellele, mis meid, geneenide ülene on ju see maailm, mis meid juhib, eks ole, me oma elustiiliga lülitame geene sisse välja, eks ole, juhime oma sisekeskkonna tööd. Ja nii ta on. Mina kogu aeg oma loengutes olen ka öelnud, et tark on hoida oma geenid haiguste koha pealt välja lülitatud olukorras, sellepärast, et mina vähemalt küll ütlen, et ei maksa neid hoida sisse lülitatuna, sellepärast, et siis nad tulevad ka, sest ka keha ikkagi, kui kaua teda kahjustad, siis ta otsib sinu nõrga koha üles, on see siis geneetiline või millestki muust tulenev. Ja seal geenid asuvad ka sinu rakus sees, küll mitte membraanid aga kõikses, aga kui see keskkond läheb aina kogu aeg hullemaks, siis jõuab ju see hädaolukord ka sinna, kus võivad tekkida muutused, mis juba tõesti geneetiliste haigustena ka avalduvad. Sündroom ja muud. Kas me teeme sinuga äkki sellise asja, et anna palun sellise 3-4 nõuannet kiirele inimesele? No ma ei ole mõelnud, ütlen sulle ausalt, aga minul no üks kõik, kuidas te ei mõtle keha toimimisest. Ei saa veesti üle ega ümber, sest kõik teie sees voolab vahetub kogu aeg. Ja palun saage aru, et verest tehakse teil mitte ainult uriin, vaid teie pisar, teie sülg, teie rasu, teie higi, teie lima, teie sapp ja kõrvavaik. Te kaotate vett kogu aeg. Ja kui te teda asemele ei saa, siis seiseb vesi läheb halvaks ja teete haigeks. No mida ma saan öelda? Ma räägin Rangani raamatust, et puhake ja magake korralikult nii kaua, kui teil veel und on. Elage ausalt, see on minu üks põhiline. Kui sa oled aus, siis sa ei pea vaevama oma aju sellega, et mida ma meeles pean pidama, mida ma valetanud olen. See on minu jaoks hästi oluline. Ja kui te olete midagi aru saanud, mis aitaks teist inimest, siis rääkige talle sellest ja arutage neid asju, sest see, et midagi ei lubata või ei tohi, ei pea olema takistuseks, et inimesed saaksid tervenida. Absoluutselt. Aitäh sulle. Mina omalt poolt lisan seda, et mina usun vankumatult, vääramatult sellesse, et igal inimesel on kohustus saada teada, milline on tema parim versioon. Et me õigustaksime oma 50x50 cm selles maailmas, mis meile siia Jumala armust või kelle iganes, kellest seda olete valinud uskuda, looja armust antud on. Ja ma tänan siin Riina selle tunni aja eest, see oli väga, väga kihvt ja ma olen täiesti kindel, et väga paljud inimesed said siit täna enda jaoks ühtkoma teist meeldetuletust ja kindlasti väga palju uut. Ja aitäh sulle kõige eest, mida sa meie meditsiinis inimeste heaks teinud oled. Ja mina soovin sulle ja Ranganile väga head raamatu müüki ja äkki sa kunagi tootaga Eestisse. Ja selle kohta ma vastan niimoodi, nagu ma eile ühes intervjuus vastasin, et siis kui Jumala tahe ja minu tahe on aligned, ehk siis kooskõlas, siis,
Ja see kuulub mu unistuste tahvlina. Ma arvan, et ei olegi väga suur unistus, sest see maa on meile väga lähedal. Ja lihtsalt lennukid ei lenda praegu. No, ma räägin tulevikust. Ja. No. Aga suur aitäh kõigile, kes te vaatasite, kui te jõudsite praegu vaatama hilja või avastate, et issand üldse ei jõudnud, siis natukene tehnilist siplemist minu poolt ja see sama videokene saab olema üleval ka inspiratsiooniraamatukogu Facebooki lehel ja kui tehnika vanajumal mind natukene aitab, siis ka meie kodulehel. Ja homme õhtul kell 6, ehk siis neljapäeval 15. Nüüd ma ei sokkinud ei nädalapäeva ega kuupäevaga. Kell 6 räägin funktsionaalse toitumise nõustaja Riinu Rätsepaga ja järgmine nädal on meil juba uus külaline selleks, et ennast kursis hoida sellega, kellega ma räägin ja millest täpselt, siis jälgige meie Facebooki lehekülge inspiratsiooni raamatukogu. Kõik likeid, love'id, share'id, care'id, kõik on äärmiselt teretulnud ja ma olen teile ette tänulik iga vaatamise ja iga mõtte eest, mis teis endis seoses kas teie või teile kalli inimese tervisega tekkis. Soovin teile ilusat õhtut ja kohtume jälle homme.